Ini gambas, belum mulai buah, baru pada mau mulai. Ah, baru pada mulai.
Sudah. Mati. Mati. Bidi. Ya. Oh, belum. Kasih gede kan. Habis dari kebun, malam dirakit, sudah diantar ke kampung untuk dijual. Jadi kita kembali lagi ke rakit. Habis hujan, masih mendung. Santai sudah hujan. Banyak buah ya. Yuk semuanya makan. Masih siang.